phat thei. Nui ngawm sa ing, nui ngawm sa ing, nui ngawm sa ing, i biak Topa phat thei. Nui ngawm sa ing, phat thei la. Nui ngawm sa ing, Topa phat thei, phat thei, phat thei. Nui ngawm sa ing, nui ngawm sa ing, nui ngawm sa ing, i biak Topa phat thei. Satan mual lel in tai ta, Satan mual lel in tai ta, hey! Satan mual lel in tai ta, hey! Satan mual lel in tai ta, kei ka gualzo hi. Satan mual lel in tai ta, hey! Satan mual lel in tai ta, hey! Satan mual lel in tai ta, kei ka gualzo hi. Hau zo, tam zo, pha zo zo, leiba lo zo, maipha ngah zo, kicing zo. Amen. Ka mu ngei nai lo thupha. Thum vei mah. Ka mu ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei dinga a lamen lo thuphate Jesu min tawh ka la hi. Thum vei ci cawng ngiat ni le. Ka mu ngei nai lo thupha. Ka mu ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei dinga a lamen lo thuphate Jesu min tawh ka la hi. Jesu min tawh ka la hi. Jesu min tawh ka la hi. Amen. Ka mu ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei dinga a lamen lo thuphate Jesu min tawh ka la hi. Gil sung panin kei hong suaksak pa na hi a, ka nu ang sungah a muanhuai in keimah na hong kem hi. Ka sungah mimalte tungah Topa, nangman na thupha hong buak inla, mailamah Topa, hih sangah kicing zawh, zai zawh tawh Topa, nangman thupha nong buak ngiat ding utin, nong piaksa sum le paite nangma kiangah ap kong, Jesu Khrih khat bek min suangin thu hong ngen ung, Topa Pasian aw. Kei nong lamto a, min pha pan hong dong to hi. A sang zaw, a sang zaw na mun dong, Topa kei hong dong to hi. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thungetna khat, thungetna tawh no khat, kiamna khat nei ni maw? Lungdam Topa, tuni tak na tate na phuhkhai Bethel Church ah nangman kaikhawm, nangma min phatkhawm thei ding manpha ngahsak man lungdam ko. Tuni tak nang, na ngimna tawlnate ama thawhkikna vangliatna tawh Pasian laihsak ding. Amen. Tuni tak in ah, zan ni ahih leh thawhkik ni in ah, eite a dingin a thawhkikna an pen siapa ni khamtak in ah, taksa ni ta le khan ta le an vak zihziah khin hi. Amen. Amen. Ni in ah, zan ning kikhawm kha lote zong lip pan ngai ding le lian, lip thai man lip pan na ngai ding lamen ing. In ko a pai teng bel na na tai ung maw, kikhawm kha teng hi teng ah voksa, bawngsa le aksa tawh siapa na thawhkik dawnpih in ah, ngilvai in ah, Pasian thu hi ta le, kha ni ta le, leitung an hi ta le, na na vahpih peksa nin lam ciahsak ahih manin ah, Topa aw, amen. Amen. Tuni tak in ah i teng khatvei i thalak khop ding in ah, kong ngen nop thulu khat, thulu, ka thulu ven bang hiam cih leh, Pasian teelsa minam, ahih kei leh Pasian thupha piaksa minam ci hi. Amen. Amen. Pasian in ah pen nang tu le tua ang teel pan hi lo hi. Amen. Amen. Pasian nang tu i hun san tak a biakinn a kikhop teng teel pan hi lo hi. Ahi hang nang biakinn a kikhop le Pasian teel khin hi ngei ve. Amen. Amen. Hih kong ngen nop tuni tak kikup khop, i kikup khop masak ding in ah Lai Siangtho pen Piancil 12. Na nang kong pia Topa. Zingsang simin, zingsang simin, nong tungsa, nong hong sak hi. Sung dang mun ka cidam mun, sim zo lo tam zaw e. Ka tua thute tel zo lo in khitui ka nul zel a. Na geelnate, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Amen. Ka lungdam, Topa kei nong it lua hi. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih mah. Min tawh thupate ka la ngiat uh hi. Aw Jesu min tawh thupate ka kipsak uh hi. Topa tuni tak nong zawhpih manin ka nuam uh hi. Kawlgam ah ciah ka siapa uh dong Topa na tonpihna. Hei Topa, a vaite khempeuh nangman zawhpihna, a sawt lo in a cidam takin a hih munah na biakbuk siangtho Topa nangman a hun lamin hong puak kik ding mah lungdam kong ko hi. Topa zan hongte suang kem in ihmut hun pha hong pia in. Hei zingsang ciang ka muh ngen hon i tang khuavak pate Jesu min tawh ka muak uh hi. Zingciang ka sep ka bawlna ka maban ka masuante uh ah nangmah Kha Siangtho Topa nangman tonpih in, nangmah ompihna, nangmah na seppihnate, a lamdang nong kithuahpihnate hong ngahsak lai in. Jesu Khrist min nong zawhpihsa thupate lungdam ko in, ka neih lai hunte le ka nuntaknate a thakin na khut sungah thu ngen ung Pa aw. Amen. Lungdam ei, na kinawksak po ngai. Mai a ni li nitak dong pel lo ei teng kimu kik hamtang ding hi aw.